All right, with the help of ChatGPT, I've found out that this is a B in Mandarin, right? So this is a B. Iga B is a pen. Iga B. 这是 this is 这是一个 B. 这是一个 B. 这是一个 B. But the difference is 这是一个黑色的 B. 这是一个黑色的 B. 这是一个蓝色的 B. 蓝色的 B. 黑色的 B. 蓝色的 B. And 粉色的 B. So now I know that, but I don't know it in my body, like in my cells, right? So let's see if we can work it into the actual muscle memory. So 这是一个黑色的 B. 黑色的 B. 蓝色的 B. 粉色的 B. 粉色的 B. 这是一个粉色的 B. 这是一个黑色的 B. 这是一个蓝色的 B. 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 黑色的 B. 粉色的 B. This is what? 这 this 是 is 什么? 这是什么? So I'm asking myself, 这是什么? 这是一个黑色的 B. 黑色的 B. 这是一个黑色的 B. 这是什么? 这是一个黑色的 B 吗? Ma is a question. 这是一个黑色的 B 吗? 不是。这是一个蓝色的 B. 这是一个黑色的 B 吗? 不是。这是一个粉色的 B. 这是一个粉色的 B. 这是一个蓝色的 B. 这是一个黑色的 B. 这是什么？这是一个粉色的 B. 这是什么？这是一个蓝色的 B. 这是什么？这是一个黑色的 B. 很好，很好。